quand sa mère accoucha de Léo. C'était pour mourir aussitôt, dans les décombres d'un bistrot. C'était la guerre. Il a grandi, on ne sait comment, en s'inventant plein de mamans, des prostituées, des sans-argent, la vraie misère. Comme il avait de l'aisance, mais n'était pas idiot, à son adolescence, il devint gigolo. Dans le lit des femmes chics, il fit don de ses dons, à vouloir trop de fric. Finit en prison. Bye bye bye, bye bye bye, bye bye bye, bye bye bye. Dans la pénombre d'un cachot, on enferma le pauvre Léo, avec les brigands, les salauds, c'était l'hiver. Avec t'étais un prostitué, lui dit un gars dans sa chambre, tu vas pouvoir nous réchauffer, mais pas de manière. N'ayant plus le moral et voulant en finir, en ouvrant un journal de lune, tu peux m'écrire, mon petit nom c'est là, toi tu es prisonnier, si tu veux écris-moi, je serai ta liberté. Il a fallu des années avant que Léo soit relâché. Un beau jour c'est terminé, on le libère. Il va pouvoir la retrouver, celle qu'il appelle la dulcinée. Pour la couvrir de baisers, il fait le fier. Il croise sur le trottoir un cercueil de bois noir. Salue les hommes en pleurs et dérobe une fleur. Il arrive excité et frappe tout essoufflé. Mais celle qu'il a aimée, il vient de la croiser. Dans ce tout petit appartement, il n'y avait pas grand chose d'important, mais sur une table, 2 instruments et une lettre. Mon petit Léo, cache pas de ta vie, fais ça pour moi, je t'en supplie. Prends cet archer, mais cette aussi devient honnête. Dans la rue, il s'installe, joue de la scie musicale, mais il joue tellement mal que même les sourds en parlent. Les voisins excédés, par plein de bonne volonté, un jour furent obligés de chasser du quartier. Et puis un jour, dans les bistrots, qu'il se passait rien de très nouveau, on a pu lire dans les journaux ce fait divers. On a retrouvé sous un camion le corps d'un pauvre vagabond, les bras sciés et un archer, c'est un mystère. Si encore de nos jours on entend ce refrain, c'est que du haut de sa cour un jour, un musicien, sans s'en douter du reste, cherchant un air nouveau, a écrit pour orchestre les hurlements de Léo.